Hi ma, good day. Happy 54th birthday ni mo ma. Punta daghang pang birthday nga molabay sa imong kinabuhi og panaminti lang nga maayong lawas og Ginoo nay nakabalo na to sa matag usa. Unta tagaan tag pirming mga maayong panglawas ug taas pang pangabuhi ug kinabuhi sa kalibutan. Kay para pirmi pa ta nga magkita-kita o magbanding tibok pamilya. I love you ma, palangga ta ka ma. Hello ma, happy 4th birthday. Love you. Hello na, kumusta? Happy birthday. Ano na nga? Golden tang jackpot.